Kohran mipuihai lunglai ding a nih a. Thlarau nung le tak zeta mi lo ngaithla thei ding le thlarau malsawmna tam tak lo dawng ding kan hung ditsak cheu a. Isu Kristan, keiin tui ka pek ding chu an sungrila tuiring chik suok a ta, chatuon chenin kang ta ngai naw nih, a lo ti a. Chu chu neitu chu lo ni dingin ka hung fiel tak zet che a. Chu chu i nei a, Isu Krista suolfaina tuikhuor i nei vei vei a ni chun, i taksa harsatna amanih, beidongna amanih hin tuok sien la khawm, chatuon tuihna kang ngai lo neitu i ni chun, thlarau kha hmun inhawi tak le a eng dingin i sa khawm ngai ta naw a ta, a kawtkharhai khawm khar mi ngai ta naw nih. Chu chu hmuna chun i la fe ding a nih. Chu chu ti thlir zing pumin suolfaina tuikhuor Pathien ropuina dingin hung inhlan ding a nih a. I unaupa Khawpui Thangin keyboard i thlarau le tak zetin hung pek a ta, kei khawmin thlarau le tak zetin kohranhai malsawmna lo dawng ngei thei dingin ka hung inhlan ding a nih. vawn chu ka poi. Lungsietna nasa tak, chatuon khawmin ka ngai. Mi suol fai lo.